makori kurugabo ase studio nigo tukuwachira EYEMO kurwase Sterling Center gose constituent Sterling Center ya Kisii School nyiranga eskuru ya Kisii School nigere skuru buna tumanyete korende nigo egotumeka buna Sterling Center ase chikura chikonyara koba chikobarerwa echa constituency level naende constituency yo ne ya Nyaribari chache wikirabono iga oise kurigereria nige shughuli engima egenderete obubali bwe chikura ekirabono chikura chigenderete gocha korwa ase chinsemo au ose polling station au korwa se bunge ya Nyaribari chache wikabono iga ebituo byonsi birase constituency ya Nyaribari chache nigo bire ebituo emyeyemo 53 183 polling stations chire ase a constituency ya Nyaribari chache nabo igo chi ward chons chire ase constituency yo nigo chire chi ward isano nemo ekerere ward ya Birongo e ward ya Bubaracho e ward ya Ibeno e ward ya Kisii Central e ward ya Kiogoro amone ward ya Keumbu wikabono iga nige shughuli egenderete obubali bwechikura bogenderete maigane igalia ekerobono tingumanya gose e cameraman yanene nyare kumurika orenga obubali bwechikura bogenderete maigalia ekero bono nonyena ba agent amo nababwatani bonsi bagenderete guika ase bono wikabono iga ebituo biri twarorire byanyariko biko barwa chikura korwa se bituo emyeyemo 53 wikabono iga nebituo 13 byanyariko babikorwa Amachibu abo ase chinse chiga korende ekero togenderete kona gosuka gocha motwe ntomanyete nga Amachibu ansi goikabarwe nomobwi goika atoke nabo igo ase Sterling Center yiga oyo minto Brighton abo ase studio nkobo igo nko barabare nonyena Amachibu korwa se kiroge kenene kyo baraibwense Amachibu yobo governor na barabongo aturabare obo senator nabo iga Amachibu yobo woman rep nabo igo nonye na Amachibu yobo MCA korwa se bituo bire ase constituency ya Nyaribari chache korwa egotuo kya Nyaribari chache oigo mwanchwa omurigereria natage kumanya mbarabyaba gosengati abarabyaba bakoligia ekerogo kyobo jumbe korwa se constituency ya Nyaribari chache ndobate omoske James Kenani oliokoligia ekerogo kyobo jumbe korwa se kyama kya ODM ndobate omoske Zahili Janda okoliga korwa se kyama kya UDA abaigo ndobate Eric Obino ndobate Richard Tongi okoliga korwa se kyama kya Jubilee gati abande abo bakoligia ekerogo ekyo nyorange constituency ya Nyaribari chache na bebwate abakichikura berigetie wetani achiribu 53 abo banyarako bakwerikia na gwaka chikura alituko liegoro na manga gendete okore ko mwancho murigereria kolenda sengencho omorobeli obwata mangana mange ntoko nyarako batokwana no returning officer okorokwa Mark Manko kolende ngo morigitore ase chinsa chikobwatia anyarako bakagotokwanera ngana riaya agenderete goika bono kurende aiga nimbwate omo agent oyomo oyo tagete okwana negeta seni Kisii TV atotebinga omorobeli omogimana kyogenderete korwa lituko ligoro oika lituko lya bono iga karibu sana oyo mutasukange iga nabo totebinga kubwatera abo totayina kyokorokwa amalieta aho kwanza nande ngaikwaro abarali bami ntobona moigura manganayo amalieta nega nkorokwa nunde sekel nyakeliga igana rurase ward ya Kiogoro ase sabrokese ya Nyabuta wikabono igana bogo totebinga na kyumorobeli ore korwe igoro korubwa kibwechikura bwacha gedeli tukuri igoro bokaera na ende buna mwekirege igase Sterling Center na kiro chumorobeli yogenderete igonda anyara ko bakingoteba bona nchoyongo kwana igonde Sterling Center ga ya Nyaribari chache unoyo bumwa bwake kura ase constituency ya
obochori obugwa bwakora obochori oboronge obochori bwobwasioku botabwati mang'anande botabwati biti na binde byonsi ntonyorete imechandana nekero tware gotara ase ebituo byaito ng'a gose twachandanire n'aba obisa ba IPC gose twachandanire n'aba akichikura kulingana n'abantu ba IPC abo obisa babete bagotrainwa nabo twaroche ng'egasi yakorekanita ase encherere endonge enchere engiya iga bono IPC yabegeta amachiko ng'etaring center ase eng'encho bari gwanchera abachi agent chance bikisoime n'abantu bande bonsi bagandi yari kunyara gotoka ase eng'encho yesababu ya COVID-19 mbororo neri sababu eri ya keep distance ya 1.5 meters ekagera bagateba abantu bagoja ase egetuo n'abantu ba chias plant n'abangi nababo nanene mono chief agent chiakera epati nchebono na represent epati ya Wiper una omuteneneria bwokoranga obochori bwarorekanire epati ya Wiper ya irwe obumaene bwaye etaring center yaito ya Nyaribari iga nabo serikali gwetera ekyombe gya IPC kyanyabanga ase encherere endonge muntu tayo kuneri muntu mang'anaye nabo koboria asotroche ng'a turakorwa mang'ana maronge kwaerezo nabono koboko gaiga nabo mbwate amasakarane kuringana bana narengo mu chief agent aina arenge koba ngo etakerege tuo ekerobo chori bwakorekanire nari kakerege tuo riri form eri number 36B nari kakuringana ne result riri yabo obisaba serikali yaba IPC barenge kobeka bono gaiga result eri nero nenche na rekoreta setaring munande setaring na ararira kurugorno narenga nararire bwakire mambi tokonya kubyekania omobisa ochekeria tomeire ne kims kiria serikali yani mwa counter check ne yane kubwatana ngo ikere bituo biri byonse bibyarire ninkagerete mnabona korwa se Kyogoro ward konyora torobo maana bwa Kyogoro ward no mochore naro nandi munekera nachire korigereri naro rirenga oyo ase bari korwanirire biroge ebyo ntwabwa toyo minto nabonda achikubasomera gaiga kuri epati ya Wiper oyo minto ward tobare mo chaje kuri ese epati ya ODM oyo minto bosire kuri ese epati ya UPA oyo minto narengo sagero kuri ese epati ya Chubirio oyo minto teya narengo kuri ese epati ya UPI oyo minto narengo oringe korukunga nere James Muindi kuri ese epati ya independent nabo iga ya UDA oyo minto narengo orikoro kwasiawo ekerto kwamba ko tari chikurechi kuringana buna tochirigereti nande buna chikurechi twamentire toendeta komenta kuringana ne checklist ya IPC neye nabo korango bochori obumbwa besencherere ndonge bokorekana imbo yororo nabo kwamba korango yo minto korokugwe pati ya Wiper ina tenete na tanga inase atambe omonto komubwati ne amubwete chikura chiri wibere na 500 na mwini bono gwikira boni gantokanyete ekyombe gya chimbebe gya IPC kementra nige koru gato isarti gato Amachibu kulingana buna keroko nyora kwabo kore nonyerende obochori chimasini kiri chia kims kiti chiare dime chando chiarenge koba chiko nyorwa network iko chibora ebituo binde bakabona mambe no bwa kireiga mbikagendeta kobara chikura na ende ntorenga tinga wikamugaso chisa isanemo baretire chikurecho egere chiswase kyombi ya IPC kera omogombe auringe kuriye keruge ekyo aye gwo bumana bwaye ikona bondo chinge round yeye tenge round yeri ya 2017 2013 round ya 2022 neba omonto kuriye kerugo contest aya ekonyore kureyemo igakoegwe kureya okonyora ibere gakoegwa lakini amatukanda etire kwa konyora omonto abwate kureyemo oruo yondomenta boni iga no toro chinge era obochori obwakorekanete obwasio kumboro no bumane mboro gochigachora turaba abarai bagocha gotutendenera asama gendero ya constituency ya Nyaribari chaje ne chigward yankwa na mangane chigward mono ne ya ntara kubwato ko ende oyo minto
kero kende what are your expectation gose ngere kigeri o kagerete gose matarajia onarari magega Yobochori obogose magega yoko baragwechikure chichonsi koera no mubuikorariwa aye amatarajia go na magania go narari aye amagania no chia sabanto ba Kenya abamenye banyari bari chache abo bari chigwodi nyari bari chache gari chiri chigwodi sanemo amagania ne nigarenga ase abayimusiye bagochorwa kuro ase chipati hao bagocha kuri present abantu bechipati echo amagania ne naringa buna abantu babachorete bebwate birengere byo kuryo byo bachora nabaro bakorera abana inchi amagenderero babwati ibintu by'abana inchi yabo babakorera amagenderero akonyegera tuchenchi obugima bw'abantu bayitekogera abantu bayito bamenya to obugima bokongu tugiye tukorora gusona n'abayimusiye barengera undi ni bachinje to bugo bw'abantu bayito lakini bono tubwate amarama go chimutu naenda maganinga bakorera abantu bayitega sirengiya n'abantu egere bamanye emana Yobochori ngane riye yeah na kero kende ngiuraga niko tebe ababwatani bekiama kia wiper bali ko represent bono chief agent bali skali baganyita matokeo nkere kiura nyariko bagoko batebe nigonko batebiga abantu baminto bali ababwatani bekiama kia wiper bitanga nimbiyamono nande mbiyamono asengencho yoko kinye kiama kia wiper nande moka omwemusiye okorukugwa to bari mu chache libaga lisaine mukamwakire chikura nande nko batebinga mobe mokubwatana egere mukinye pati ya wiper egere tororengo gose chenchi nebo kuru eskipati ndi cyabeire orro asama gendro je ward yite ya kyogoro yeah mbiyamono sana ande kero turakugani chinsa chinde enda batogo koligi onyara kuba ko kwana negitaseni kyandisi mbiyamono mancho murigereria no yo minto Brighton korabwase studio oyo noyo mo bwa chief agent korase kiama kia wiper yo nyari konyara kobaga konyora chingaki na gukwana amo negitaseni kyandisi TV amatarajio gosamaganio na kubolia abananchi banyara ko bakoba abatwara runtogendera ko manyuma ncho murigereria ali aragendera ko bakagwateka ase enchera yoboikiranu kabisa tunyara ko batuku manyuma ncho murigereria ali aranyara ko bakagotokia ase tuekeiga ase etaling center egere tunyara ko batuku manyia ase enchera yoboikiranu kurenda sebono mancho murigereria aya na matokeo agenderete gotangaswa amo naba obisa kurwase kyombe Yobochori ne chimbebe IEBC nani tuchiye kumanya ekera gwateka asenjera yoboikiranu ayo mwancho murigereria na matokeo akonyara ko baga korariwa amo nabo obisa kurwase kyombe Yobochori ne chimbebe IEBC ali ikiranire kurwase ebituo ao kurwase polling station chonsi kurwase constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii aiga ase etaling center ya Kisii school naboko tegarra oiwe buna amatokeo yo akonyara ko baga korariwa Number of votes cast in favor of each candidate. Paul Simba 145. Nyamweya Manson Oyongo 6. Obure Christopher Mogere 3. Ombaki Ezekiel Machogu 140. Onchiri Josephat Ratemo 0. Ongeri Samson Kegengo 2. Onyanja Josiah 0. Total number of registered voters in the polling station 501. Total number of rejected ballot papers 1. Total number of valid votes cast 296.
Asibano mwancho muligereria bwegetoseni kia Ndizi TV ayona matokeo na machibu akuna korwa ase chinsemo ao sasa polling station ao korwa se bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii bunagwika na ende nigakobwatu kwa limorioka na nento bwata no nyana ba chief ta korwa se kiombe Yobochori ne chimbebe IEBC igobane entoke gendereto mwancho muligereria no koraliwa kwa machibu korwa se bituo biribya nyariko bigo ikia chikura aiga ase tallying center na nde bunagwika nigo okobwatokerwa ya maseyemo kurugaiga ase tallying center ya Kisii school eyuere ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii na rayo agendereta sibono noko raliwa kwa machibu korwa ase abobisa bekiombe Yobochori ne chimbebe IEBC ntoganda okobwatelia aiga amo nayanda mange ase nchira yoboikerano tokomanye naralia agwateka. in favor of each candidate. Odinga Raila, 176. Ruto William Samoei, 123. Wahiga David Mwaure, 0. Wajakoya George Lujiri, 1. Total number of valid votes cast, 3
300. Total number of registered voters in the polling station, 501. Number of rejected ballot papers, 5. Number of votes cast in favor of each candidate. Kisii Nyamira Counties, 3. Janda Zahir, 226. Kenani James F.O., 50. Momani Sadiu Nyangena, 0. Nyamari Kevin Mabeta, 0. Nyamari Nelson Ontario, 1. Obino Eric Ogosi, 2. Ombati Elijah Marube, 0. Ongwani Samuel Apoko, 1. Otara Henry Machio, 3. Yoba Vincent Sawe, 0. Tony Richard Nyagaka, 14. Total number of valid votes cast, 300. Total number of registered voters in the polling station, 501. Total number of rejected ballot papers, 5. Member of County Assembly election results at the polling station. Vitaro Primary School polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate. Ayako Patrick Nyaboke, 32. Binyanya Zachary Conrad, 6. Yekanana Peter Moini, 77. Kennedy James Onjuru, 2. Mosota Gerald Walter, 0. Mary Ben Tom, 146. Nyakundi Kennedy Mchira, 9. Obaiwa Chare Maina, 0. Ogise Cliff Mogere, 4. Ombongi Joseph, 7. Ondieki John Monayo, 3. Corina Stephen, 14. Total number of valid votes cast, 300. Total number of rejected ballot papers, 5.
Primary School, polling station 1 of 2. Number of votes cast in favor of each candidate. Atemba Richard